Fa mie es dit wada een Väarajcht, daut ekj doaf hia soo junt bejreessen un daut ekj doaf junt daut Wuat Gottes metdeelen. Un wan daut nich jinkj om daut Wuat Gottes, dan haud ekj nuscht mettodeelen. Un soo, mie es daut eefach werkjlich een Väarajcht, hia soo waut mettodeelen. Daut es foaken, es hia daut soo, daut sent drock aula, nich, un han aulahaunt Dinja aungonen. Oba ekj sie emma sea dankboa, daut ekj doaf sest dise Momenten han, wua ekj doaf mie eefach de Tiet nämen un daut Wuat nenkjikjen, doaräwa studieren, Gott froagen om waut ekj doaf väabrinjen, un besonda fa ne Famielje met Gott. Dan feel ekj mie foaken soo, na, oba waut saul ekj bloos sajen, nich? Oba doch kjikj ekj trigj un ekj denkj eefach, wie sent ne Famielje met Gott. Wie han eefach däachlich es Gott en onse Medd. Oba dan kjemt uk foaken soon Moment, soo aus wua ekj mie sea kort feel, wan ekj sest dise Varschen well bekjikjen, ooda doo bekjikjen, aus ekj vondoag junt hia well metdeelen. Eent von de gaunz wichtichste Bibelvarschen. Dee sent aule sea wichtich. De gaunze Bibel es sea wichtich, derchtokjikjen, to läsen, to studieren. Un oba dise sent besonda sea wichtich. Dee sell wie eefach utwendich lieren, dee sell wie ons opp väle Städen opphenjen, eefach. Dee sent soo sea wichtich, dee sell wie däachlich aun denkjen. Wie deeden mol met onse Kjinja dee fa eenen Moonat äwa, aule Dach dee äwa sajen. Un dee worden mie emma wichtja, dise Bibelvarschen. Un soo aus wan ekj dee emma deepa kunn vestonen. Un eemol dan jeef Gott mie sest disen Thema met dise Bibelvarschen, waut doa bloos soo sea wichtich sent un soon grooten Unjascheet moaken kjennen en sien Läwen. Un soo vondoag dän Thema hab ekj sest dit jenant, Entscheidungen moaken. Soo, wie moaken aule Entscheidungen. Jieda Dach moak wie Entscheidungen. Un waut sent daut fa Entscheidungen, waut wie moaken doonen? Un ekj hab hia noch een Schoof Froagen, oba de Bibelvarschen, dee sent en Matäus Kapitel 22, dise Varsch 37 derch 39, well ekj dee hia eemol läsen un dan well wie wieda gonen met de Froagen un seenen, waut wie kjennen lieren ut dit Thema. Daut sajcht hia soo en Matäus Kapitel 22, Varsch 37, sajcht daut, es dit: Hee oba säd to am, wäa es hee? Daut es Jesus Christus. Du saust dän Harn, dienen Gott, leef haben met dienen gaunzen Hoaten un met diene gaunze Seel un met dienen gaunzen Vestaunt. Dit es daut jratste un daut ieeschte Jeboot. Daut tweede oba däm jlikj un es: Du saust dienen Näakjsten leef haben aus die selfst. Un soo, dit es waut Jesus sajen deed to die un to mie, to jiedrem een, wäa dit hieren deed. Dit es waut hee sajen deed. Oba ekj well hia fuaz eent todoonen, ooda nich todoonen bie daut Wuat Gottes, oba bloos eefach die daut eent sajen. Wie woaren daut nie nich vollbrinjen, Gott leef haben met ons gaunzet Vestaunt, wan wie nich wadajebuaren sent. Wan du nich gaunz secha best, du best een Kjint Gottes. Un woo kaun ekj weeten, aus ekj een Kjint Gottes sie? Ekj well die twee Froagen stalen un met daut kaust du doch gaunz secha sennen, aus du een Kjint Gottes best ooda nich. Un de ieeschte Froag es, see, en Reema Kapitel 8, Varsch 16 sajcht daut, daut de Jeist selfst sajcht met onsen Jeist, daut wie Kjinja Gottes sent. Un soo de Jeist selfst woat ons daut sajen, daut wie Kjinja Gottes sent. Un soo, un woo kjenn wie daut utfinjen, daut de Jeist ons daut sajcht? Eent es emma, wan wie denkjen äwa stoawen. Wan wie denkjen, veleicht jewittat daut buten ooda waut emma. Wan wie denkjen aun haustich stoawen. Waut denkjst du äwa, waut fa een Doot wurscht du wellen? Wan du dän Denkjen hast, du wurscht jlikj veleicht en Krankenbad, du noch lang, ieescht noch du Tiet han, die reed to moaken, dan jleew ekj nich, daut du reed best. Ekj jleew dan nich, daut du een Kjint Gottes best. Un wan du daut best, wan du daut hast fa kloa jehaut, dan best veleicht em Twiewel jekomen. Un doa well ekj die Moot moaken, daut du woascht wäm aunräden, om doa soo Rot fa kjrieen un Help sieekjen. Daut es eent. Un daut tweede es, daut du woascht de Leew han. Daut sajcht en Reema 5:5, sajcht et soo, daut wan de Leew en ons Hoat nenjegoten es, dan sajcht daut, dan hab wie bloos nich Angst fa dän Dach daut Jerecht. Aulsoo dan woa wie uk nich Angst han fa dän Jerechtsdach. Ieeschtlich, wie woaren nich Angst han fa stoawen. Un tweedens, wie woaren uk nich Angst han fa dän Jerechtsdach. Soo daut sent twee haustje, eefache Dinja, waut ekj die kaun sajen. Un soo woaren et uk mea sennen. Oba daut du uk secha best, daut du nom Himmel kjemst, wan du stoafst. Daut es uk een sea wichtjet Dinkj. Wäajen de Bibel daut sajen deit, daut wie kjennen ons secha sennen. Wan dise Dinja doa sent, weetst waut, dan kjenn wie dit aunwenjen, waut daut Wuat Gottes ons hia soo krakjt lieren deit. Dit saul en jieda eena, oba ekj kaun daut sajen, een Onjleewenda, wäa nich wadajebuaren es, daut es onmäajlich fa dän dit to doonen. Fa wäa wadajebuaren es, fa dän es daut mäajlich, hia soo eefach han to sträwen. wan hee veleicht nich gaunz volkomen woat kjrieen, oba dee woat doa sea dicht bie aunkomen. Un soo woat daut hia sennen, daut met ons gaunzet Vestaunt. Un veleicht froag wie dan, woo? Well, ekj weet daut bloos noch, waut ekj romdriewen deed met miene Fru, waut ekj hab jefriet, wua ekj sea dankboa fäa sie, waut Gott mie haft soone goode Fru jejäft, de gaunz baste, daut es kjeene bätre aus dee. Un uk de gaunz schmockste hab ekj doa jefriet. Un ekj sie bloos soo sea jesäajent doamet. Ekj sie soo dankboa doafäa. Un soo, waut ekj deed, bloos romdriewen noch met äa. Ekj kunn daut gaunz ieeschte Zemorjes, waut mien Vestaunt es, wan ekj oppwoak un von schlopen, dan docht ekj aun dee. Un uk daut gaunz latste Owes, waut ekj denkj, daut wia dee. Derch dän Dach, daut gaunz mieeschte, wua ekj aun denkj, daut wia dee. Weet jie waut, doa hab ekj krakjt daut Bilt, waut daut es, Gott goot sennen. Na, dan läwd ekj nich em Gloowen. Un soo dan haud ekj mienen Partner haud ekj dan soo em Jedanken. Un krakjt soo saul ekj Gott em Jedanken haben. Wan ekj wua bie de Oabeit sie, aulawäajen, doa saul emma wada Gott en de Jedanken sennen. Daut es, wua ekj daut finj. Oba wie wellen nu mol en dit Thema aungonen, äwa ons veschiedne Jedanken moaken, om seenen, daut wie waut toop kjrieen. Aulsoo, nu hab ekj dise Froag, waut ekj die well stalen. Woo väl Entscheidungen deist du moaken derch dän Dach? Waut ekj hia soo studieren deed, dan stal ekj mie dise Froag. Un ekj docht soo, na, veleicht 30 Entscheidungen wudd ekj moaken een Dach. Daut es, waut ekj hastich fa Jedanken kjeem. Un dan wia de näakjste Froag, waut ekj eefach jleewd, dee kjeem von Gott. Un dee wia, woo väl von de Entscheidungen deist du met Gott toop moaken? Na, dan wort et een bät spannend, un dan docht ekj, na, veleicht een Stekj 10, 5? Ekj wist nich krakjt, nich? Daut es, waut ekj hastich denkjen deed. Soo, ekj deed nu seenen, doa sent je emma Menschen, dee doonen aulahaunt studieren. Soo, ekj jleich soo de Bibel to studieren. Doa sent Menschen, dee doonen Menschen studieren. Un doa sent Menschen, dee doonen Vestaunt studieren. Doa sent Menschen, dee doonen Hoat studieren, Uagen studieren. Waut nich aules. Dee emma hab wie Menschen, dee doonen jewesset studieren. Un ekj jleew eefach, Gott haft uk daut krakjt soo daut enjejäft. Gott haft de Gowen soo daut jejäft, waut uk sea wundascheen es. Wan ekj daut nu aules saul studieren, weet jie, dan wudd ekj lang nich soo väl kjennen weeten. Nu darf ekj jane äwahorchen, dan weet ekj daut. Ooda dee nu waut froagen, dan weet ekj daut. Un soo, daut es soo wundafoll scheen. Un soo, dee, waut daut jestudieet haben, dee sajen, een Mensch, dee deit 36.000 Entscheidungen een Dach moaken. Kaust die daut väastalen, 36.000 Entscheidungen moakst du een Dach? Woo väl von dee doo wie Gott loten moaken fa ons? Ekj haud et opp twee Städen, haud ekj dan dise Froag jestalt to Breeda, ooda enne Vesaumlunk, ekj fruach dise Froag, woo väl Entscheidungen see jleewen see moaken. Un mie wia et interessaunt, en jieda Städ, wua ekj dise Froag stald, wia een Brooda, un dee säd, jiedet Mol sent doa rom 100, jleewen see. Un wan ekj dan ieescht fruach, woo väl latst du Gott von dee moaken, dan wieren see veleicht noch veleicht 10, 20, 30, doa rom. Un soo, mie wia et sea interessaunt, oba daut sent 36.000 Entscheidungen, waut wie derch dän Dach moaken dan. Un soo, woo väl von dee lot wie Gott moaken? Woo väl deit Gott fa ons moaken? Daut es dise Froag. Un soo, met dit well wie uk trigj wada no dän Kontext gonen, no de Bibelvarschen, waut wie jeläst haben. Oba, un soo, wan wie hia soo nu äwa denkjen doonen, dan well wie mol een kjlien bät jrebblen äwa waut fa Entscheidungen moaken, woo kjenn wie bat 36.000 komen. Wiels wan wie Uagen blinkjen, jiedet Mol, daut es eene Entscheidunk, waut wie haben to moaken. Jiedet Mol, wan wie een Finja moven, ooda wie jäakjen ons wua, ooda met ons Mul doa wua opp un dol schlucken, daut sent aules Entscheidungen, waut wie nich mol bedenkjen doonen. Ekj hab mie daut mol ea aunjewant, Uagen blinkjen, wan mie een bät Angst es ooda nervous sie, ekj kaun nich een plautdietschet Wuat doafäa, dan blink ekj soo met Uagen. Un soo, daut es eene Entscheidunk, waut ekj moak, dan mott ekj doa mol aun denkjen. Na, oh, hia mol opp, wan see soo Uagen blinkjen, wiels dan woaren de Uagen bloos meed. Un soo, dan mott ekj mol noloten, nä? Un soo, daut sent Entscheidungen, waut wie moaken. Oba dit sent bloos een poa von de Noten. Un ekj deed noch, dan kjrieech ekj äwa däm, waut ekj dit studieren, dan kjeem ekj opp eemol opp de Froag, okay, aule Maun haben een Phone, un hia en de States, meist kjrieech, well ekj mie to sajen, daut 90 Prozent, veleicht 98 Prozent Hiesa, waut hia sent, haben een TV en äa Hus. Ekj sie dankboa, wie haben nich soont. Wie brucken nich een TV, wie haben nich Tiet fa een TV. Oba wie haben de Smartphones, wie haben de Phone, haben wie doawäajen, waut doa meist daut selwje es waut een TV, kaun krakjt soo sea fa sennen. Oba Ekj deed een kjlien bät noseenen, woo väl mol een Maun daut Phone nämen deit derch dän Dach. Un daut sajcht normal, aulsoo es jlikj derch eene Persoon, dee nemt sien Phone 58 mol een Dach. Bloos toom bät noseenen. Wan doa dan noch waut Besondret es ooda soo, dan woa jie noch foaken. Oba bloos soo, nich irjent waut Besondret es ooda soo, dee nemt daut dan aul bloos 58 mol een Dach. Un dan wia miene Froag, woo väl nämen wie daut Wuat Gottes? Soo, wan wie 58 mol een Dach ons Phone nämen, bloos toom bät kjikjen, woo väl mol doo wie daut Wuat Gottes? Un dan deed ekj een kjlien bät noseenen, woo väl Tiet jlikj derch de Persoon dan aun pantalla, ooda, jo, hinja dän pantalla, woo väl Tiet een Dach jieda Persoon wudd doa hinja dän pantalla sennen, entwäda TV, Phone, waut emma. Jlikj derch, daut kjemt rut, daut sent 6 Stunden un 58 Minuten, waut jieda Persoon däachlich aun hinja dän pantalla es. Daut es waut de jlikj derch es. Un dan, daut wia mie interessaunt. Un ekj räd hia soo nu nich von en een Dach, waut ekj dit aules nosach un aules, daut kjeem mie soo en derch een Moonat. Äwa, wan ekj äwa dit Dach äwa studia, kjeem dit soo besach, aules soo toop, ekj wia sea dankboa, daut et soo toop kjeem. Dan opp eemol een Dach, dan kjeem mie aun. Ekj wunda, woo väl, waut ekj wudd finjen aun Internet, woo väl Tiet Menschen wudden en daut Wuat Gottes sennen. Woo väl Tiet. Soo ekj deed daut noseenen. Un daut sajcht, 32% Menschen von hia en de States, woo daut dan sennen, dee doonen 15 bat 29 Minuten een Dach Bibel läsen. Ekj wia äwarauscht, daut dee soo huach deeden. Un daut daut 32% wia, kjeem mie werkjlich huach väa. Un dan deed ekj, dan wia noch eent, un daut wia 31%, dan von 30 bat 45 Minuten een Dach. Un dan 3%, dee deeden von 45 bat 49. Dan docht ekj, oh jo, nu, dit stemt aul bäta. Oba dan dit es, wua ekj daut dollste äwarauscht wia. 20%, dee doonen von 1 Stund un mea läsen dee daut Wuat Gottes. Un dan stal ekj de Froag, un woon von dise Prozenten sie ekj? Ooda woon Prozent best du? Best du von de 20%, dee waut doa 1 Stund un mea doonen de Bibel läsen een Dach? Ooda sent wie opp eemol dee von waut doa soo en de 32% sent? Daut es jo aul een jratret Numma, nä? Un soo, wua sent de aundre noch? Doa sent een grootet Prozent, dee äwahaupt nich daut Wuat Gottes läsen. Oba nu well ekj bloos ons dise Froag stalen. Wan wie rom 6 Stunden dän Dach aum Phone sent, woo väl hab wie dan fa daut Wuat Gottes Tiet? Hab wie dan mol 15, 20 Minuten een Dach? Nu wudd ekj mol jlikj de Froag stalen, woo wudd ons Läwen endren? Veleicht froag wie ons foaken dise Froag, woo wudd ekj mol kjennen Siech haben en mien Läwen? Woo wudd ekj mol kjennen werkjlich jeistlich wausen? Woo wudd ekj mol kjennen wajchbliewen von Sind, von Witt, von Alkohol, von Schmeekjen, waut nich aules es, dise von dän Dach, von schlajchte Jedanken, waut emma du krakjt met strugglen deist. Veleicht hast du jefroacht, woo wudd ekj mol kjennen wajch von bliewen? Well, ekj jleew gaunz rein, de Auntwuat es krakjt hia. Wan wie nu mol doonen de 15, 29 Minuten een Dach aun veleicht aum Phone, waut doa onneedich es. Ekj hab nuscht jäajen aum Phone sennen. Ekj jleew, daut es wundascheen, daut dit Gruppen haben, kjennen see dit Themasch äwahorchen. Ekj rod junt daut too, daut es fein. Un ekj saj daut eefach jlikj too. Mie rieekjt Sindach no Kjoakj foaren un Medwäakj no Bibelstund un Friedach no Jebädstund un Donnadach hab wie äwent uk noch Bibelstund. Daut rieekjt mie noch nich too. Mie fält noch mea. Wiels ekj hab too väl friee Tiet, wua ekj kaun aum Phone aulahaunt onneedjet, wan ekj nich een Deel Gruppen hab, wua ekj kaun eefach daut Wuat Gottes hieren, wua ekj kaun met Breeda un Sestren em Harn Jemeenschoft haben. Mie fält daut. Mie fält daut krakjt en dise Gruppen. Wan ekj daut nich hab, dan finj ekj mie väl too leicht, daut ekj en irjent onneedjet sie. Wan de Tiet, wua wie samen spenden. Entwäda wie haben Gruppen, waut wie motten noseenen, wua wie woaren väa veauntwuatlich sennen, ooda wie woaren doa veleicht hucken, veleicht aun Facebook, aun Instagram ooda aun YouTube, veleicht hucken doa aulahaunt onneedjet kjikjen. Un soo, dan well wie daut leewa vetuschen fa soont waut Goodet. Soo, doawäajen entscheid ekj mie emma leewa met de Gruppen to schaufen. Un doa Gruppen, wua ekj doaf äwaseenen, wua ekj doaf methalpen. Un daut halpt mie wajch to bliewen von de Onneedichkjeit vesiemen. Un oba doano, woo wudd et sennen, enne Städ daut ekj wudd 58 mol een Dach daut Phone noseenen, wan ekj wudd 58 mol een Dach daut Wuat Gottes noseenen. Weet jie, waut ekj hab jedonen? Ekj hab aunjefongen en de latste Tiet, dit es eefach opp irjent een Challenge, waut hab wie fa een plautdietschet Wuat? Daut es opp irjent eene Oppgow, jiedet Mol, wan ekj mien Phone näm, ieescht een Bibelvarsch to läsen. Daut es opp irjent eene Oppgow. Ekj hab daut jeprooft un ekj wudd die daut toroden. Un ekj hab väle Kapitels, daut doa derch dän Dach jeläst, wia mie sea wieetvoll. Un dan laus ekj dän Varsch un dan, oh, waut sajcht de näakjsta? Waut sajcht de noch aundra? Un dan opp een Wajch, ekj wia soo jesäajent, un dan docht ekj soo, dit es waut doa wada fält. Un soo, doa well ekj junt uk met Moot moaken, wan wie daut mol seenen, disen Wajch to doonen. Un dit sent Entscheidungen, waut wie moaken. Jiedet Mol, wan du dien Phone nemst, daut es eene Entscheidung, waut du moakst. Jiedet Mol, wan du entscheidst, daut Wuat Gottes to läsen, dan moakst du eene Entscheidung, Gott to leewen met dien gaunzet Hoat. Oba jiedet Mol, du moakst dise Entscheidung, bloos doa aun die to kjikjen, dan moakst du eene Entscheidung, daut jeft dien Gott. Miene Froag es, waut es dien Gott? Es de leewa himlischa Voda em Himmel, dee waut de Welt jemoakt haft, dee waut sienen Sän schekjt, hia opp de Ieed stoawen aum Kjriez fa mie un diene Sind, es daut dien Gott? Ooda es daut opp eemol de Satan, dee waut doa woat rutjeschmäten von dän Himmel, es daut opp eemol daut dien Gott? Dee waut die moaken bloos en aulahaunt onneedje Dinja doonen, un daut wie mea Tiet en onneedje Dinja, waut die nich oppbuen, noda no Gott brinjen, doa aun spenden doonen, enne Städ aun daut wie aun Gott denkjen. See, ekj denkj eefach aun een woarhauftjen Gott. Ekj denkj eefach, wie moaken ons een Gott, un daut kaun fa ons daut Phone sennen. Dan hab wie een faulschen Gott. Wie haben uk Jetta. Ieescht emol hauden wie Jetta, un soo hab wie vondoag uk. Bloos vondoag es daut meist emma soo daut Phone ooda Games ooda irjent soone Dinja. YouTube kaun et sennen, wua bloos aundre waut jekjikjt. Ekj sie nich jäajen Bootschoften horchen. Woarhauftje Bootschoften, eefach priefen doonen, nich? Ekj well nich jäajen YouTube räden, ekj well junt toroden. Doot somewhat, wan jie eemol wellen waut horchen, dan horcht uk waut Goodet, waut junt waut noda no Gott brinjt. Doot daut bloos derchpriefen, brinjt die daut noda no Gott, ooda deit die daut wajch von Gott. Wan die daut noda deit, foa wajch met daut. Weetst waut, daut woat die nich dän Schoden doonen. Weetst, Gott woat die nich froagen, hast du dise Bootschoft jehorcht ooda hast du dee Bootschoft? Hast du dee bloos Bootschoften jehorcht, soo aus jie? Ooda hast du bloos Bootschoften jehieet von de Ooltkolonie ooda Rheinlända? Daut es nich waut Gott die woat froagen. Dee woat die froagen, waut hast du jedonen met mien Wuat, waut ekj die hab jeloten, waut du die kaust selfst derchpriefen? Waut hast du jedonen met daut Bloot, met mien Sän, waut doa storf fa diene Sind? Hast du daut aunjenomen? Daut es waut dee Froag woat sennen. Dee woat die nich froagen, no woone Kjoakj du jefoaren best. Dee woat die uk nich froagen, no woone Bootschoft du hast jehorcht. Dee woat die froagen, waut hast du jedonen doamet? Weetst du, waut wie ons daut uk mol froagen? Well wie mol dise Entscheidung moaken? Secha, well wie mol werkjlich Christus nofoljen en de Famielje, aus Vodasch. Waut es onse Oppgow? Onse Oppgow saul sennen, emma ne Famieljeaundacht haben, em Jebäd aunleiden. Waut kjanen onse Kjinja? Kjanen see ons aus bädende Vodasch, aus läsende Vodasch, ooda aus phonende Vodasch, ooda aus dollende Vodasch? Waut kjanen onse Kjinja von ons? Waut wudden dee denkjen, wan dee haustich wudden, dee wudden froagen, hey, waut denkjt dee von dien Voda? Oh, woo doll hee emma no Hus kjemt, ooda woo wittich dee fa ons es? Ooda wudden dee sajen, oh, mie denkjt daut daut gaunz ieeschte, daut dee emma ieeschte zemorjes haft hee daut Wuat Gottes doa un läst doa. Un daut ieeschte zemorjes well hee siene stelle Tiet met Gott haben, met sienen Voda. Waut seenen onse Kjinja von ons? Daut es eene Entscheidung, waut wie haben to moaken. Un soo well wie noch een bät wieda gonen. Wan wie bloos ons de Jeschicht, ekj wull bloos oppnämen en Rut von dise Fru. Ieeschtlich, äa Maun es jestorwen, äa Schwiavoda, wie weeten de Jeschicht von Naomi. See moaken dise Entscheidung, see gonen trigj. Un dan sajcht Naomi to äare Schwiadochta, un sajcht see, go trigj. Go trigj no june Aufjetta, no june Grupp Menschen. Well wie mol sajen, daut wieren nu Dietsche met Spaunische toop. Wan daut wia, see wieren een Volkj met daut aundre toop. See wieren no een aundret Launt jegonen. Nu sajcht see, go trigj no june Aufjetta, no june Gotts, un ekj go mienen Wajch. Un Rut säd, no, ekj woa nich. Ekj go met die, un bat de Doot ons scheit, woa ekj die hinjaraun gonen. Du haleist em Schlopen, woa ekj uk, ekj go aulawäajen hinjaraun. Daut wia eene Entscheidung, waut see muak. Hast du uk soone Entscheidung jemoakt? Hast du soone Entscheidung jemoakt, Jesus notofoljen? Ekj go, un krakjt dan waut et kost. Ekj go. Krakjt dan, daut ekj mott noch mol Phone toloten un mol Bibel läsen. Ekj hab nu eene Bootschoft jehieet, ooda een Thema jehieet, en Famielje met Gott, daut ekj mott mol läsen, daut es daut, ooda doo wie bloos noch emol wada krakjt doa bliewen? Waut wie woaren eene Entscheidunk moaken. Wie moaken Entscheidungen. Soo, nu well ekj die eene Froag stalen. Wurscht du jleichen, daut Gott wudd 36.000 Jebädsauntwuaten die jäwen jieda Dach? Well, dee woat die daut soo jäwen. Wan du dän wurscht eefach froagen, no jieda Entscheidunk to moaken fa die, dee woat die 36.000 Jebädsauntwuaten jäwen. Jieda Dach. Weetst du waut, un wan wie opp ons daut disen Wajch doonen, ekj hab daut soo dit utjefungen, dan wudd ekj Gott jiedet Mol froagen: Gott, west du uk, daut ekj dit doo? Toom Biespel, well ekj mien Phone nämen, dan froag ekj Gott: West du uk, daut ekj saul mien Phone nämen, krakjt nu? Un jiedet Mol dan haft hee jesajcht: No, nu doo ekj mol mien Wuat läsen. Un dan meistens dan froag ekj wada: Gott, west du nu aul han, ekj saul mien Phone nämen? Dan doo ekj mol wada mien Wuat läsen. Un äwa däm moakj ekj, daut mie fält mien Phone lang nich soo foaken to nämen. Ekj hab uk nich soo väl Needichkjeiten bie. Dan moakj ekj opp eemol, daut Wuat Gottes es väl läwendja. Ekj moakj daut opp eemol, daut ekj kaun väl bäta Siech han äwa Sind. Ekj moakj daut opp eemol, ekj sie nich soo leicht doll. Ekj moakj daut opp eemol, ekj hab väl mea Leew fa miene Famielje. Dan moakj ekj daut opp eemol, daut wie sent eene Famielje met Gott. Oba weetst du, wan ekj ieescht doo de 6 Stunden, 7 Stunden em Phone bloos aulahaunt, un de 15 Minuten en de Bibel, weetst du waut, dan moakj ekj daut opp eemol, daut ekj kom soo kort, ekj sie soo wittich em Hus. Daut es bloos nich eene Famielje met Gott, dan dreit daut dän Wajch. Weetst du waut? Wie brucken too to stonen un Buße to doonen. Un ekj sie soo dankboa, Gott haft mie daut Thema jejäft, haft kunt endren. Daut ekj doa eefach väl mea Tiet met Gott spenden enne Städ aun von aundre Dinja. Un soo, oba nu well ekj noch een kjlien bät räden wäajen Entscheidungen, groote Entscheidungen moaken, waut wie veleicht, woo doo wie daut, woo weet wie, aus daut von Gott kjemt, ooda woo weet wie, aus daut nich von Gott kjemt. Ekj well junt bloos hastich eemol kort daut sajen, waut daut fa mie deit, wan ekj well eene Entscheidunk moaken. Un ekj well hia bloos mau een Biespel brinjen, wie wellen mau foadich kjrieen. Un ekj sie soo froalich: Gott, es daut uk dien Wellen, ooda es daut bloos ons Wellen? Waut es daut? Jankat ons Fleesch daut soo sea, ooda waut es daut? Un soo, wie hauden een foadich jeseenen, oba ekj haud daut Jelt nich hastich, ekj must ieescht de Bank noch froagen, aus dee mie wudden bät halpen. Un dan see wie veleicht sajen, no, dan es daut aul secha nich Gott sien Wellen jewast, wäajen dee well nich, daut wie lieen. Well, ekj jleew, dee well noch mol han, daut wie lieen. Ekj jleew, wie motten ons noch mol deemootjen, daut ons noch mol wua een bät Help fält. Oba ekj jleew nich, daut wie soo ons unja Schult schadden un dan derch daut wie nich kjennen wieda wajch komen. Wäajen Schult kaun ons eefach met rajcht Jeist dol brinjen. Un soo, ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie doa eene rajchte Entscheidunk äwa moaken. Wie Gott doa no froagen. Un krakjt äwa dise Entscheidunk, ekj jinkj en ons Closet un ekj bäd. Un ekj fruach Gott: Gott, wan daut dien Wellen es, woascht du mie een deepen Fräd jäwen. Johanes 14,27, doa soo finj wie von een Fräd, waut Gott ons jäwen deit. Dee sajcht doa: Fräd lot ekj junt, mienen Fräd jäw ekj junt, nich soo aus de Welt jeft, jäw ekj junt. June Hoaten woaren nich enjstlich un vesoacht nich. Dit es, waut hee doa soo sajen deit. Dee sajcht: June Hoaten vesoacht nich, un dee sajcht: Ekj jäw junt nich soon Fräd aus de Welt. Aulsoo nu, wan wie eene groote Entscheidunk haben to moaken ooda eene kjliene, waut emma daut es, wan wie nich secha sent, es daut von Gott ooda von Menschen, ooda, ekj meen, von Fient, dan motten wie ons eefach bloos dit froagen. Gott gonen doa froagen un dan kjikjen, ha wie een deepen Fräd en ons Hoat doaräwa. Wan wie een deepen Fräd haben, weetst du waut, un dee blift doa, daut es een bliewenda Fräd, dan es daut von Gott. Oba wan daut een Fräd es, waut doa meist wajch es, un dan es doa wada eene Angst, dan es daut nich von Gott. Un krakjt endoont, woo schmock die daut sitt, krakjt endoont, woo sea die daut jankat, daut es bloos nich von Gott. Doo daut nich, wäajen du woascht Konsequenzen lieden. Ekj hab väle, väle soone Entscheidungen jemoakt. Weetst du, wan ekj nu doa Gott froag, daut ieeschte Mol es, muchst du vondoag de Entscheidungen moaken, aula fa mie. Un muchst du doa Däaren toomoaken, wua du nich west, ekj saul nengonen. Wan Gott de Entscheidungen moaken deit fa ons, dan moakj ekj daut bloos de Entscheidungen, waut doa jemoakt woaren, daut sent rajchte Entscheidungen. Un doa hab wie Säajen bie. Un oba wan ekj soone Entscheidungen moak, wua ekj nich Fräd äwa hab, doa soo kjemt eene Konsequenz opp, doa mott wie eefach een jewesset Lieden fa, daut wie haben onrajchte Entscheidungen jemoakt. Un soo mucht dis Varsch ons krakjt daut beauntwuaden. Un oba soone kjliene Entscheidunk aus, veleicht oajascht die mol äwa diene Kjinja, ooda äwa june Kjinja, ooda äwa diene Fru, ooda äwa dienen Maun, Dan froag Gott mol, saul ekj mol goot dän utbrellen? Well, de Entscheidunk woat doa fuaz sennen. Gott woat dien Jebäd soo dit han beauntwuat. Dee woat sajen, nä, go leewa aun. Daut es soo hastich. Soo, dan hast du uk eene Jebädserhörung. Krakjt doa. Ekj mott wel mol dän Wajch denkjen un dan eefach daut oppschriewen, woo foaken Gott onse Jebäda erhieren deit, dan wua wie veleicht opp latst nuscht jedonen kjrieen, bloos schriewen. Oba weetst waut? Wan du doa woascht denkjen, dan woascht du Gott leewen met dien gaunzet Hoat, met diene gaunze Seel, met aul diene Jedanken. Dan deist du daut. Weetst du waut, wan ekj eefach soo väl, bloos krakjt soo dit jrod. Saul ekj mien Phone nämen, Gott, weetst du daut uk han? Saul ekj dit Kuffel nämen? Saul ekj dän Homa nämen? Saul ekj Jesus dit foaren? Saul ekj hia mol romwinjen? Weetst du waut, wan ekj soo de Entscheidungen moak derch dän Dach, dan lia ekj opp eemol, daut ekj dän gaunzen Dach äwa een Vetal met mien Voda, dee waut mie jemoakt haft. Weetst du waut, onse Kjinja, dee han een Velangen met äare Elren dän Dach äwa to vetalen. Woo väl Froagen stalen Kjinja? Dee sajen, dee han daut jestudieet, daut Kjinja dee doonen een bät äwa 300 Froagen dän Dach stalen. Un ekj jleew, meist emma doo wie äwa de Halft, doo wie dee nich beauntwuaden. Oba nu stalt mol väa, wan onse Kjinja ons 300 Froagen dän Dach stalen doonen. Wie seenen en daut Wuat Gottes, soo wie väl mol daut selwje Jlikjnis von Gott no ons, waut uk ons Voda es, wan wie wadajebuaren sent. Un soo, soo wie dan nich uk aun weens 300 un noch waut Froagen dän Dach. Un hee woat ons beauntwuaden. Bloos weetst du, wie vestonen nich mol dän siene Stemm to hieren, wäajen soo weinich aus wie met am vetalen. Nu well ekj junt noch eent sajen. Wäajen waut wie soo väl mol bloos daut Phone nämen, wäajen waut wie väl aulahaunt aundre kjikjen, es wäajen wie han deep ennalich eene ladje Städ un wie wellen daut fellen met somwaut. Un dan sieekj wie. Wie kjikjen no daut Phone, wie kjikjen veleicht no een Game, wie kjikjen no een Video, bloos some Spos. Wie wellen de ladje Städ fellen un opp een Dach woat dee bloos noch emma ladja. Oba wan wie woaren jiedet Mol aunfangen, daut Wuat Gottes to nämen, wan wie woaren nich aunfangen, 58 Mol een Dach en daut Wuat Gottes nenn to kjikjen, dan woascht du moakjen, daut de ladje Städ es die jefelt un daut du hast een siegreichet Läwen. Proow daut un lot mie weeten, waut dien Resultat es. Ekj well noch met junt toop bäden. Heilja un jerajchta Gott, en dien Sän Jesus sienen Nomen froag ekj bloos, daut du woascht halpen, daut dien Wuat woat hundatfaltich trigjkomen. Daut dee, waut dit jehieet han, daut dee woaren Doonde sennen un nich bloos Hierende. Dan dien Wuat deit ons vejlikjen opp eene Städ met, wan wie bloos hieren un daut fuaz vejäten, dan sent wie soo aus een Maun, waut sikj haft een Spieejel bekjikjt un haft vejäten, woo am leet. Ooda uk met een Maun, waut doa aum Saunt buen deit. Ooda een Maun, waut doa soo aum Steen haft jebut. Halp ons, daut wie woaren de Maun sennen, waut doa opp dän Steen, dän woaren Grunt jebut haft. Ooda uk een Maun, waut doa haft een Spieejel jekjikjt un nich vejät, woo am haft jeloten. Un daut dee doaraun denkjt, daut am fält veleicht noch een bät Kjam un een bät no Täne to borschten. Daut wie eefach dän Wajch doaraun denkjen doonen. Ons fält de Oabeit, daut dien Wuat daut mucht doonen, daut dien Wuat ons mucht reinjen, ons trajchtstrikjen, ons halpen, daut wie daut Läwen soo fieren, soo daut du doa woascht een Jefaulen aun han. Halp ons, daut wie woaren leewa 58 Mol een Dach aun die denkjen, aun dien Wuat läsen un en Jemeenschoft sennen derch dän Dach. Daut wie eefach dit kjennen werkjlich soo doonen, soo aus dien Wuat hia soo sajen deit. Daut wie woaren een Dach äwa aun die denkjen, daut wie woaren met ons gaunzet Hoat. Ekj kaun uk bloos nich seenen, daut wie met ons gaunzet Hoat, met onse aule Jedanken aun die denkjen doonen, wan wie 58 Mol daut Phone nämen, fa bloos met Menschen veleicht vetalen un 15 Minuten en dien Wuat läsen. Halp ons dit to endren. Ekj dank die, waut du woascht doonen, un ekj dank die, daut dien Wuat woat nich ladich trigjkomen. Un ekj dank die uk fa jieda eena, wäm daut Hoat haft aunjerieet, wäa de Rot fält, daut du woascht uk daut jäwen, daut see woaren wäm froagen, wan an Rot fält, un daut du woascht see trakjen. Daut see sikj nich woaren trigjhoolen von wäm aunräden, wan an daut fält, un uk soo dee, waut dän Velangen han, nu met die gonen en Jemeenschoft, daut see daut woaren doonen, daut daut woaren Doonde sennen. En Jesus sienen Nomen met Dank sajen. Amen.